Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw na yuˬ-a veuˬ. Hpiˇliˇmonˍ liꞈ ehˉ 6 hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇmonˍ liꞈ ehˉ 6. Ngaˬ bon lawˬ ve lehˬ, shu geh teˇ geh nawˬ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui cawˬ taˍ ve daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ shiˍ maˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ bon lawˬ ve lehˬ, shu geh teˇ geh nawˬ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui cawˬ taˍ ve daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ shiˍ maˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to htaꞈ bon hkawˇ maˍ tuˬ leuˆ yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ တာဝန်ခံ Shaˍlonˉ aˬ moˇ aˬ kaˍ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh 40 nyi ha lehˬ bon hkawˇ tehˬ naˇ awˬ hk'aw lo henˇ jawˬ le. Chi hk'awꞈ g'a yaꞈ e k'ai ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ. Nawˬ hui 40 nyi ha lehˬ bon hkawˇ tehˬ naˇ ca henˇ la htaˇ, nawˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui 40 nyi ha lehˬ bon hkawˇ tehˬ naˇ ca henˇ la htaˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ hui laˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ hui dawˇ law ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, hoˉ pawehˇ te ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ nawˬ hui k'awꞈ g'a k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ yaˇ geh zaꞈ ve pa taw leh, yawˇ hui k'oˆ daꞈ hkawˇ chi hk'e g'a kaˇ ve yoˬ. A lo, nyi ma hk'aw kaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve, g'a hpaˆ daꞈ la paˇ neˇ ve pa taw leh nyi ma haˍ jaˇ ceˇ. Maˇ hpaˆ daꞈ gaˇ tehꞈ yoˬ k'oˆ ve, yaˇ teˇ g'uiˬ chi hk'e k'oˆ daꞈ hkawˇ laiˉ g'aˇ hkawˇ g'a kaˇ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, nawˬ hui g'a k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. Nawˬ hui laˬ htaˇ, teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ hui laˬ ve, nawˬ hui k'oꞈ-e htaˇ, hk'aˬ hk'e ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui k'oꞈ-e tuˬ le. Maˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. ရယူဖို့အတွက် ဘဝကို ကျောင်းပါ။ ပေးဆပ်ဖို့အတွက် ဘဝကို တည်ဆောက်ပါ။ Nawˬ hui teˇ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon bon tcuhˉ peuˬ lo laˬ le. Nawˬ hui g'a henˇ g'a jawˬ peuˬ. Nawˬ hui dawˇ law kuiˬ biˇ peuˬ. Teˇ pawˆ nawˬ hui k'awꞈ k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ, ပေးဆပ်ဖို့အတွက် piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ hui k'awꞈ g'a k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. G'aw k'ai taˍ ve Hpiˇliˇmonˍ liꞈ ka naˉ 6 hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, Pawˇluꞈ bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇmonˍ lehˬ, Kawˇlawˇshehˇ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, teˇ ha laˆ hk'e ve, teˇ ha laˆ hk'e veuˇ ve Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, Pawˇluꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ leh, Pawˇluꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ leh, teˇ ha laˆ veuˇ ve yawˇ ve venˇ Kawˇlawˇshehˇ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ la ve yoˬ. Yawˇ oˇ kaˬ lo k'awꞈ la gaˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui g'a k'oꞈ-e tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, Hpiˇliˇmonˍ k'oꞈ-e ve hk'e le k'oꞈ-e g'a tuˬ dawˇ law ve. Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ ve awˬ, Kawˇlawˇshehˇ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha jaˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ uiˍ ve hehˉ le. Yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ daꞈ bon lawˬ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ gawˬ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve. Chi teˇ hpaˍ Pawˇluꞈ yawˇ Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ bon maˍ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hpiˇliˇmonˍ k'oꞈ-e leh chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te chehˇ-a ve aꞈ, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ-a ve htaꞈ Pawˇluꞈ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, Hpiˇliˇmonˍ leuˉ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'aw k'ai taˍ peuˬ ve ehˉ hkawꞈ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo biˇ ve awˬ bon oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ biˇ shiˍ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, Pawˇluꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ bon lawˬ ve ehˉ hkawꞈ chi htaꞈ bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ yawˇ g'a shiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yawˇ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu aꞈ pehˬ piˇ ga piˇ leh, daꞈ ve awˬ bon te chehˇ ve hk'e, yawˇ shiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, maˍ piˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon, Pawˇluꞈ lehˬ yawˇ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Hpiˇliˇmonˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve yehˬ, yawˇ ve mawˇ jeˬ, yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh yawˇ cawˬ ve G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, yawˇ shiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, oˇ ve aꞈ caˉ daꞈ ve biˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leuˉ leh, Hpiˇliˇmonˍ k'awꞈ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Hpiˇliˇmonˍ g'a tuˬ awˬ pon, Pawˇluꞈ bon lawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi 40 nyi ha lehˬ bon hkawˇ teꞈ naˇ henˇ peuˬ taˉ leh, g'a k'oꞈ-e tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ, g'a tuˬ awˬ pon maˇ heˆ-oˬ mehˍ, piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. ပေးဆပ်ဖို့အတွက် ဘဝကို ကြောင်းရတော့မယ်။ Piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ g'a chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ taw ngaˬ hui lehˬ, g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon cuˇ yiˍ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon, g'a tuˬ tehꞈ dawˇ leh ngaˬ hui bon tcuhˉ peuˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ la ve yoˬ. Awˬ g'a k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oꞈ-e ve teˇ yanˇ g'a tuˬ awˬ pon k'awꞈ te ve bon kanˉ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ nyi haˍ ve maˇ cawˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ပေးဆပ် ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ k'awꞈ te ve bon kanˉ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ nyi haˍ ve bon kanˉ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ taw g'a tuˬ coˇ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyiˇ taw teˇ taw chiˇ aꞈ leh g'a piˇ ve, ပေးဆပ် tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui g'a k'oꞈ-e ve hkui piˍ teˇ piˍ le le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ ve hkui piˍ nyi sha jaˇ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. G'a tuˬ awˬ pon k'ai ve hkui piˍ maˇ heˆ. Piˇ tuˬ awˬ pon k'ai ve hkui piˍ hpehꞈ ve pa taw, nyi sha jaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ peuˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˬ lawn ehˉ shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ le, hk'a biˇ biˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ g'a taˍ ve, nawˬ yonˍ taˍ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ maˇ faˉ ve awˬ hk'aw lo le, hk'a tawˍ lehˆ k'aoˍ maˍ k'oˆ maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ g'a k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ maˍ chehˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shu htaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw maˍ piˇ cawˇ le k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw, Pawˇluꞈ kaꞈ Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ tuˬ, maˍ piˇ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ piˇ peuˬ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ ma ma shu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shiˍ tcuh gaˇ le k'oˆ ve nyi ma oˇ ve teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ leuˉ leh na g'a tuˬ, Pawˇluꞈ lehˬ Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve yoˬ, bon lawˬ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw k'aˉ lo mawˬ daꞈ ve yoˬ. Awˬ chawˇ meuˆ daꞈ tuˬ te ve yoˬ. Awˬ chawˇ meuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ puiˉ ve awˬ lawn yawˇ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ mehˍ tehꞈ, ha lehˬ ha k'a yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve yoˬ. Maˍ peuˬ leh yawˇ ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, yawˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ hpaˆ daꞈ leh k'ai ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ mawˬ la le. Leuˉ leh leuˉ leh yaꞈ sheh htaˇ maˍ piˇ gaˇ ve aꞈ, maˍ piˇ ve chaw aꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shiˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ dawˇ tawˆ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ sheh yawˇ maˇ g'a maˍ shiˍ ve cawˬ shiˍ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve ceh tiˉ k'oˆ piˇ-a ve, lawˇ kiˍ yaˇ chi teˇ g'aˇ maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ lehˬ hkanˍ suh ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Shehˆ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve, k'awꞈ teꞈ tu la ve ceh tiˉ maˇ heˆ. 40 nyi hk'a gaˬ, yawˇ haꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ geh chehˇ taˍ ve, chehˇ taˍ peuˬ leh, moˬ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yuˬ taˆ e. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu chehˇ ve, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, moˬ chi leh teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, maˇ g'a k'oˆ piˇ-a sheˍ law. Nyi hk'aˇ maˇ suh tehꞈ yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ ve le. Hk'aˬ ma veuˆ jaˇ awˬ kaꞈ, hk'aˬ ma huiˍ jaˇ awˬ kaꞈ le, nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ keu leh, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ hpuˇ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ maˍ piˇ ve. Pawˇluꞈ k'oˆ gaˇ ve le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍ paˍ ve a coˇ myaˆ le, shu G'uiˬsha shiˍ tcuh gaˇ ve nyi ma leuˉ leh leuˉ leh uiˍ la maˇ la ve k'o, ngaˬ hui maˇ maˍ k'o, shu G'uiˬsha leuˉ leh shiˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui g'a shiˍ-a ve bon hkawˇ, nawˬ hui yonˍ taˍ ve, nawˬ hui g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ, g'a maˍ tuˬ yoˬ. G'a maˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ, nawˬ hui leuˉ leh leuˉ leh nawˬ hui maˍ piˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ chi aꞈ kehˉ shiˍ tuˬ awˬ pon, shiˍ maˇ la tuˬ awˬ pon, nawˬ hui leuˉ leh nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve aꞈ, awˬ lawn teˇ taw awˬ g'aˇ piˇ daꞈ la gaˇ ve. Nyi ma teˇ maˬ, nawˬ hui bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui g'a ve awˬ ceuˬ k'oꞈ-e leh piˇ shaˆ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon te laˇ taˍ ve aꞈ nawˬ hk'a biˇ k'awꞈ g'a mawˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ yanˇ g'a ve hk'e, nyiˇ hk'awꞈ chaw aꞈ lehˬ, shehˆ hk'awꞈ chaw aꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ g'a maˍ piˇ ve teˇ yanˇ, maˍ chehˇ ve chaw nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, leuˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ shiˍ la ve. Awˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ lawˬ k'oˆ ve, k'awꞈ cawˬ heuˆ la ve teˇ pawˆ leuˉ leh leuˉ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la. Ngaˬ hui ve uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehˇ laˇ peuˬ lawˬ k'oˆ ve kaꞈ, teˇ pawˆ nyi ma awˬ hk'aw lo leuˉ leh leuˉ leh G'uiˬsha yonˍ ve, haꞈ ve, G'uiˬsha dawˇ law ve teˇ hpaˍ k'awꞈ uiˍ maˇ la ve. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ, nawˬ hui g'a taˍ ve bon hkawˇ maˍ piˇ loˬ. Maˍ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ puiˉ ve awˬ lawn leuˉ leh nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ mawˬ leh leuˉ leh G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˬ maˇ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui aꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ ve awˬ lawn, ngaˬ hui shu aꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ g'a hkanˍ caˇ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ G'uiˬsha-oˬ, k'oˆ leh bon uiˍ hkawˇ yaw ve piˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ပေးဆပ်ခြင်းဖြင့် ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ bon hkawˇ k'awꞈ maˍ tuˬ ve awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ ve teˇ pawˆ le le, nawˬ leuˉ leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve htaꞈ kaꞈ nawˬ k'awꞈ shiˍ la leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ mawˬ la tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chaw hkawˇ maˇ na, awˬ miˇ ma teˇ hkui teˇ hkui ca k'oˆ la ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ bawˬ jaˇ k'oˆ ve, maˇ shiˍ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ. K'oˆ bawˬ jaˇ, maˍ piˇ bawˬ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw awˬ miˇ ma hk'aˬ nyiˇ pawˆ k'oˆ la kaꞈ, eˍ tehꞈ ceh eˍ baˬ piˇ a ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ bon hkawˇ maˇ ca maˍ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi gaˬ le, bon hkawˇ maˇ maˍ piˇ maˇ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ ve le, awˬ yanˇ G'uiˬsha gu laˇ ve law. Liꞈ hpu hpeuꞈ leh Liꞈ hpu g'aw maˍ piˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo teˇ k'o chi taw taw chi hpaˇ peˬ la pa la tuˬ tehꞈ maˇ dawˇ. Ngaw shawˉ ngaˬ maˇ tu sheˍ kaꞈ, chaw chi teˇ g'aˇ tu la ve, Saˍ laꞈ-oˬ, Saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ leh kuˬ ve, a shu leh naˍ dawˇ leh tu nyi a ve, a nyi aˉ bon hkawˇ maˍ piˇ ve chaw lawˬ. A nyi aˉ yawˇ teˇ haˉ ma zuhꞈ maˇ maˇ k'aˉ ce. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo Saˍ laꞈ geh laˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ yawˇ tu laˬ ve awˬ nyi awˬ suhˉ chi yawˇ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw, teˇ nyi le le aꞈ maˇ shuˍ ve awˬ nyi awˬ suhˉ yoˬ ce. G'a mawˬ ve suhˉ cehˬ hawˉ cehˬ le, hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ awˬ pon awˬ suhˉ hpehꞈ-oˬ ce. A nyi aˉ Saˍ laꞈ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le le dawˇ hk'aˇ kaꞈ awˬ suhˉ, nyi mawˬ kuiˬ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve aꞈ, bon caˉ leh g'a lawˬ laˇ tuˬ, leuˉ leh leuˉ leh bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon ca k'oˆ la ve lawˬ. Ngaˬ hui shu aꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve aꞈ, maˍ piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le a myaꞈ cawˬ ve le. Awˬ hpfuhˇ oˇ ve aꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ chi hk'e ve aꞈ, maˍ piˇ kaꞈ maˇ na taˍ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve le. Maˇ heˆ lawˬ, maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ce kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te yuˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, nawˬ hui laˬ htaˇ teˇ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ hui laˬ taˍ ve. Yaꞈ nyi nawˬ hui k'awꞈ k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ hui chiˇ aꞈ loˬ. Piˇ ve hkui piˍ hkui ha teˇ hpaˍ nyi sha jaˇ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ chehˇ taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve nyi hk'aˇ suh kuiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ leh ga piˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ. Peuˬ ve teˇ yanˇ, shu htaꞈ kaꞈ yawˇ oˇ hk'e le k'awꞈ ca maˍ piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon, teˇ caˉ k'awꞈ maˍ piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˍ piˇ sheˍ. Pawˇluꞈ Hpiˇliˇmonˍ awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh, awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ chaweh cawˬ taˍ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ, co caˇ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai loˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ.